kota Mesir, negeri indah kepingan surga, tersembunyi di tengah kegagahan Danau Toba. Aku menyebutnya Pulau Sejuta Pesona. Sejauh mata memandang, hamparan permadani hijau dan tingginya pohon menjulang menunjukkan karya keagungan. Pulau ini menyimpan rahasia dan eksotisme budaya Nusantara, serta bercerita tentang bagaimana dahulu leluhurku hidup dengan cinta. Tak ingin ku beranjak, meninggalkan banyak kenangan dan jejak. Rinduku padamu, Pulau Samosir.